Lahan wan DUD sudah siap, namun pembangunan Puskesmas Sungai Andai Banjarmasin masih terancam gagal dibangun dikarenakan defisit anggaran, sehingga pembangunan puskesmas nang berada di pemukiman padat penduduk tersebut kada masuk dalam KUA atau PPAS 2021. Nah, pemirsa, untuk kabar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Lahan wan DD sudah siap, namun pembangunan Puskesmas Sungai Andai Banjarmasin Utara masih terancam gagal dibangun dikarenakan defisit anggaran, sehingga pembangunan puskesmas nang berada di pemukiman padat penduduk tersebut kada masuk dalam KUA PPAS 2021. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin Hendra, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 17 November 2020 menyatakan, hendaknya aspirasi pembangunan puskesmas itu ditampung wan diberikan solusi terbaik. Ditegaskan politisi PKS ini, puskesmas sebagai ujung tombak pelayanan kesehatan bagi warga nang membutuhkan, termasuk di Sungai Andai merupakan kawasan pertumbuhan jumlah penduduk nang banyak. Sebagai anggota Badan Anggaran, maka Hendra pun berjanji akan mensupport agar puskesmas tersebut benar-benar bisa diwujudkan. Karena puskesmas adalah pelayanan vital bagi warga, terlebih di masa pandemi virus corona ini. Hendra meminta Dinas Kesehatan untuk semangat dalam urusan kesehatan. Akan mengecek dulu gitu ya, karena memang belum secara detail ya untuk mengecek bagaimana pencoretan itu terjadi. Maka kita akan cobalah untuk berkonsultasi juga dengan teman-teman di anggaran, kemudian juga kita akan ngecek ke lapangan juga langsung, karena memang sekali lagi puskesmas ini merupakan suatu yang vital bagi masyarakat, apalagi jumlah penduduknya cukup banyak gitu di Sungai Andai. Seperti itu. Tadi kan sudah berjalan hampir 3 tahun kalau, Pak, tapi tidak ada semangat kayaknya dari Dinas Kesehatan sendiri itu seperti apa tuh, Pak? Oke, jadi kita akan cek lah, ya, kita akan cek gitu ya, kenapa jadi misalkan tidak semangat seperti itu, karena memang sekali lagi urusan kesehatan ini menjadi suatu yang sangat penting di masyarakat. Saya akan cek dulu data-datanya gitu ya, saya mencari informasi dulu, karena memang baru masuk ini, jadi harus kita cek berdasarkan data dan fakta dulu seperti itu. Hendra menambahkan, pembangunan puskesmas ini selalu masuk dalam musrembang wan sudah 3 tahun lebih diusulkan, sehingga diharapkan di tahun mendatang sudah bisa terbangun.